Saro si Nanay Marilu kan Barangay Tandarora, Ginubatan, Albay sa maswerteng napili na maging beneficiaryo kang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o Porpis kang DSWD Bicol. Bulan-bulan nakaka-resibi siya ng 3,700 pesos na pigbabudget niya sa sendang pangkonsumo asin pagklasikan sa iyang tulong aki. Katunayan huli kang Porpis, nakapag-graduar na siya ng aki. Asin ngunyan, nagtatrabaho na bilang sarong pulis. Sa tulong po ng Porpis, naging katuwang po namin sa pagpapaaral namin sa aming mga anak at yung nasusuportahan po yung aming pamilya. Kaya po maraming salamat po sa DSWD, sa programang Porpis po, maraming salamat. Salamat po dahil sa kanila, yung medyo po mayroon akong napagtapos na isang anak po. Siring ni Nanay Marilu, labi man ang pasalamat ni Nanay Jean Canligao City. 2,400 man ang sa iyang naresibi kada bulan na napapaduman man sa pagklasikan sa iyang duwang aki. Taong 2012 kan siya maging miyembro kang Porpis. Kung dati sir, pigkakasya lang may kung ano ang nakinikita mi sa Oroalda. Ngunyan po, nagkaiwan na po kami nakukuha sa Porpis. Nakakatabang na po ito sir sa mga pambayad sa eskwelahan, sa mga contribution, lalo na sa pag-aral kayo ng mga graduation po na maabot. Sa datos kang DSWD Bicol, igwaning 344,163 o 344,163 na aktibong Porpis beneficiary sa reyon, 112,010 digdi ang Camarines Sur, 68,748 sa Masbate, 64,332 sa Albay, 52,257 sa Sorsogon, 32,480 ang nakarehistro sa Camarines Norte, asin 14,336 naman ang isla kang Catanduanes. Bawat po beneficiaryo ay empowered na po yan to transact with any LBP branch po depending or even without the staff escorting them. So over the counter na po ang payout, basta po meron na po silang account number po. So wala mo silang dapat ipag-alala. Mientras tanto, sa datos kang DSWD, pang-anom ang Bicol sa mga tios na reyon sa bilog na Pilipinas na may lampas kabangang milyon o 541,137 poor households. Nangingenot ang Camarines Sur na igwaning 184,667 poor households. Sinundan kang Albay na may 102,009. 96,499 sa Masbate, 79,604 sa Sorsogon, 61,542 sa Camarines Norte, asin 16,816 sa isla kang Catanduanes. Asigurasyon kang ahensya, padagos ang sendang monitoring, asin pagtaong asistensya sa mga pamilyang urog na ang nangangaipo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal